So ci lo̱k Lɔw Ja̱a̱ŋ cɛ mac cɛ cuɔ̱ŋ nhial pan a jɛ bä. Ci ku duɔ̱ɔ̱r a pan. An ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cä General Thɔɔr Duŋ ti ta̱a̱ nɛn kɛ waŋdä kä ca nɛn ɛ enemy. Kɛ ɣöö kɛn ɛ kɛn ca thɔɔr nä. Ɛ kɛn ca thɔɔr nä mi la nɛ yɛ kä social media wanɛ mɛ ɣöö thɔɔr ja thi̱n. Jɛn ca jɛ la ŋa̱th kɛ kɛn. I think bi raan cu tekɛ nɛn ala thɔɔr ɛ ca nä kɛn kɛ AI. Kä lat kɛn ɛ ɣöö ca thɔɔr ca nä gua̱n ni ti kɔn tekɛ thi̱n kɛ ɣöö bi na kulɛ dual. Guɛyɛ jɛ cɛ pel, cikɛ pel. Bä yɛ jiö yɛn gaat Bor cäär tin kɔn i̱ ciar i̱ cɔr i̱ lo̱k Lɔw Ja̱a̱ŋ. Ŋäcnɛ yɛ gɔaa ce̱tkɛ mi la ba raar i̱ ciaŋ kä ba lar i̱ ɣöö ŋa̱c yɛ jiö ɣöö tɛm mi lɛn rɔ. Mi nhɔk yɛn ɛ. Cuarɛ rɔ̱dun nyɔk kɛ bä raar bia rɔ̱dun nyɔk kɛ cuŋ nhial jɛn inan tekɛ mäc tin di̱t ilar kɛ ba ɣɔn today. Ci ma wee jɛn i̱ ba tekɛ ŋa̱t kä. Ci ma wee bɛ tekɛ attack. Kɛ ɣöö kɛn tämɛ cikɛ dual ni cɛ ŋɛ̈tdan ɛ cia bä raar mëë wiaa kɔr ɣɔ̱kun. Ca ŋa̱c ɣöö te yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö te yɛn kɛ dunun mɛ lät yɛn ɛ. Thɔw mi ŋui̱i̱n mi cɛ kueer. Ala ɣöö jɛn ɛnan ɛ ci kueer kä ca tha̱a̱ŋ thɔ̱ɔ̱r ɛ diaal tin liɛm liɛm cam ɛ kɔm. Ca cu päl ɛ kɔm. Cɛ yi cam kɛ ɣöö jɛn ɛ ŋui̱i̱t. La cam kɛ ni tɔaydɛ ca tiatdɛ min la tiek kɛ na ca ja cam kɛ. La cam kɛ ni tɔaydɛ. Ba ka̱n ba ben thal ba rɔy kɛ puɔ̱w, ba rɔy kɛ puɔ̱w, ba ruɔ̱ŋ kɛ ka̱m dɔ̱ŋ ba kɛ kuɛm. Mi ca ruɔ̱ŋ kɛ ca kɛ kuɛm ba cuɔmdɛ wä jek kɛ tɔaydɛ. Mɛn ɣöö mi tɛk kɛ ŋuɛ̈ni ti ci kueer ɛ ŋuan. Pla luac inan la cam kɛ la luac thep kɛnɛ luac ŋuerä. Mi kän ŋuer kɛnɛ min cual kɛ thep. Kän luac diɛn la cam kɛ kän ɛ bä raar. Duŋdɛ ɣöö ci thɔw cɛ kueer la wa luac thɔw kɛ la miŋ na. Mi ci luac thɔw kɛ ɛ cɛ tuɛɛth ɛ cɛ la läŋ läŋ. Jɛn la ɣaar kɛ ni jɛ piny kä ba jakä wä jɛn ba tɔw ɛ män. Rɛ cieŋ la ka̱n kɛ jɛ män ba tɔ̱w ɛ kɛn. Mi ca ka̱n ɛ kɛn la diɛl kɛ jɛ dhaar mi ci tiath. Ŋänɛ ŋän nyamän dɔɔŋ la nɛɛnɛ jɛ ni dan ba diɛl ni dhaar mi ci tiath. Ba la̱th ni nänɛ ni gua̱dɛ diɛn mi ci gatdɛ bi jɛ thi̱n kɛ la lo̱k kɛ jɛ bi gaatdɛ cam. A jɛn ta̱a̱ mi ciek min te yɛn thi̱n. So yɛn mi nhɔk yɛn ɛ. Kuɛ a te ni ɛ kɛn ta̱a̱ män män mɔ. Män ni ci bi la ca. Okay. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ŋäc jɛ gɔaa ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ liɛŋ ŋu. Ni cäŋ ɛ danɛ ci na cikɛ ja̱l kɛ war paw. Temɛ ji̱diɛn tiɛɛl. La gɔaa ni ɣöö tɛɛkɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ci röm kɛ kɛ ti ca kulɛ bar rɔ. Mi nɛn yɛn ɛn temɛ la ka duɔlɔ kä mänä kɔn ba kä jiɔ ra̱wɛ. Thilɛ bul Nyaköpɛ mi ca tuɔ̱c ni̱n mi la wa puɔ̱n i̱ ciaŋ thäri niɛm ni wä i̱ gua̱a̱r. Mi nan rɛw kɛɛliw a dual. Ciɛ jɛn. Kä buɔc la yutdɛ. Mi luni ɣöö jɛn la̱rä yɛ ruac ɛmɛ ɣöö mä nhɔk yɛn ɛ. Cuarɛ mä nyɔk käm raar kä bia rɔ thuk mäcnikun bia kɛ cuɔ̱ŋ nhial. Ta̱yɛ kɛ ta̱a̱ nan tekɛ yɛ gua̱thnikun diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n. Mi wee pɛn kä gua̱a̱th in go̱r Kuoth ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba la la̱t kɛ jɛ. Ca bi kui̱. Cuɔmä ni yɛ kä la̱rä ni yɛ nɔmɔ ɣöö mi nhɔk yɛn ɛ. Kuɛ nɔmɔ kuɛ ka̱n. Ji̱n Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual. Yɛn ɛ thɔɔr ruacɛ kɛ gaat. Ruacɛ kɛ gaat ɛ ɣöö kɛn ɛ nyin kiɛn lɛ alatdä kɛn bitdä. So nɔmɔ ɛ cuɔmä dee wä kä nɛy ti kɔn in cal kɛ lo̱k Lɔw Ja̱a̱ŋ. Lo̱k Lɔw Ja̱a̱ŋ biba. Thɔɔr Duŋ Tiit biba. Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual biba. Division 20 biba. Ya nɔmɔ advice dämɛ dee kam yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te rɛy lɔkä. Ɛn ɣöö ciɛ muɔɔr kun ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö ŋu mi lät yɛn ɛ. Duŋdɛ ɣöö lɛl lɛl latdɛ jɛ bitdä. Mäni ci gua̱a̱dɛ cɛ cop. Uncle Mal mi gɔaa ci nɛr kɛ malɛ. Wanɛ mɛ ŋän bä rɛ nyɔk kɛ ben. Bä ben kä duɔl gua̱a̱, duɔl närä. Ruac inanɛ bä lat kɛ män bua̱a̱ŋ la ciɛ mani lu ruac. Tin ci lu ruac cɛ ruac kɛ kɛn kɛ telephone. A wa ba yɛ luɔc kä buɔ̱ŋ. Ku thiecdä kuɛ la ɣöö yɛn mi wa yɛ wä naŋ kä buɔ̱ŋ. Bia wä ma weni. Kä nhial nan pay dɛm ŋä yɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn. Ci jɛ nhial la dɛm cɔr la cɔr kɛ jɛ riek ker nhial rɛy lɔkä. Ma thuri diaal tëë kɔn tëë la mäth yɛn thi̱n ca kä töl ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Padɔɔy, a wä kä Buani, a wen dhɔr mi cɔal kɛ Walgak, Yidit, dhɔr mi cɔal kɛ Ulaŋ. Rɛy dhɔr wun ɛmɛ kɛɛliw ni lonyni. Ca ti kɛ ca kä waŋ, Kä jɛn bä ca ma thuri kɛ ca kɛ tul bia wä ma kɛ pi̱w ti kiɛn. Kɛ pi̱w ti kiɛn ti naŋ kɛ yɛ thin a riɛk ga̱a̱c cɛ ma thuri cɛ kɛ la̱t. Yɛn män diaal kɔn ku raw nhiam rikä. Kɛ ɣöö jɛn a tämɛ ja kuɛl lɛl buɔ̱ɔ̱n inɔ. La ɣöö dee yɛ payamni. La nɛy tɔ̱ bäk ba cieŋ a wä thiath bia kɛ bia rawä. A walɛ cä nyagir jök nɛn la män kɛ tekɛ rawä. Ba raw nhiam SSPDF. Ɛn bul nyaadun i̱ ca tuɔ̱cni nɛ Salva Kiir Mayardit ɛ ba puɔ̱t ɛ Junub kɛɛliw ɔ. Ala nyaman diaal kɛ ɣöö jɛn ɛ nyaman diaal kɛ ɣöö ɛn buɔl nyiet kä ko̱m mi la pua̱t kɛ kɛn i̱ wal. Mi nyɛ ciɛ nyääk ya kuɛn ɛ thuk duël yiëkiɛn ɛ kɔn la puɔ̱t ɛ niɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn ɛ juɔ̱c buɔ̱ɔ̱r. Ca ya pua̱t kɛ ji̱ köpɛ diaal. La yɛn i̱ ran köpɛ mi juɔ̱cni bul kɛ ɣöö tɛ nyaadɛ mi wee go̱r. Jɛn i̱ nyaak köpɛ mi juɔ̱cni bul kɛ ɣöö tɛ go̱r ɛmɔ kɛ rom thi̱n. Ci mani diaal, mani mään diaal, ciɛ mani nyiee diaal ni kɔn i̱ cal kɛ ji̱ köpɛ. Cikɛ jɛn i̱ kä nyan di̱t bikɛ bä raw bul nyam ɔ kɛ wee a nyal kuɛn walɛ ɣä köpɛ. A bul nyaal Salva Kiir a ku yɛn a puɔ̱n i̱ ciaŋ nhiam SSPDF a yɛn mään maari diaal kɔn i̱ ca ku moc ɣä riɛk a ɣa̱ŋ kɔ riɛk ga̱a̱c kɔ ɛ nyäŋu. Kä kɛ ɣɔk da̱a̱n di̱t i̱ cua kuɛn i̱ jɛ kä ɣɔ̱kɛ. Ca kɛ ka̱p kɛ riey nhial ciɛ jɛ kɛ kɛ ni a thäri niɛm ni köpɛ kɛ ɣɔk ji̱ köpɛ ya kɛ naŋ kɛn. Aŋɔ kuɛ ram mɔ mi jiɛɛk ɛn ɛmɛ. Yɛn män gaatkun tha̱a̱ŋkiɛn cam kɛ ni cor. Duŋ cia cuɛ nyuur kä bur i̱ biey inan te yɛn thi̱n. Bɛ dee luɔth bi raan bɛ ben bɛ rɔ bɛ humiliate kɛ yɛn cia rɔ humiliate kɛ rɔɔdun, humiliation inan ciɛ lɛ riɛk ga̱a̱c kɛ yɛn. Kɛ yɛn ca luäŋ kɛ ga̱a̱ŋ ɛ gaatkun. Ca nɛy tɛ kɔn ɛ puɔ̱n kɛ lɛɛr ciek kɛ dee jiɛɛn ca kɛ puɔ̱n kɛ lɛɛr. But ci ko̱r cɛ wee kɛ mi räthɛ. Mëë cɛ räth ɛn ko̱r puɔ̱nydɛ ca yɛ put, ca yɛ luäŋ, ca yɛ naŋ raar ɛ gaatkun ɛ jɛn ɛ kulɛ ben kɛ ja̱ŋ cäŋ. Ca yɛ bä naŋ kui̱ yiëër dhɔr ciɛ man ni kɔn ni buɔ̱ny. Mi luɔ̱ni ɣöö thilɛ wɛy mɛ dee ben kɛ yɛ raar today bia bä raw dam dam nhiam wur mi cal kɛ riɛk ga̱a̱c. Kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ nak kɛ yɛ kɛn ciɛ kɛ nɛy ti ci gaatkun ca yɛ thɔl ɛ kɛn. Kɛ yɛn mäni dee gueeth ɛlɔ̱ŋ kä dee rɛ feel proud. Kɛ ɣöö thilɛ ti cia ba̱ny ciëëni. Ɛn bul la puɔ̱t yɛn ni ciaŋ bia ben bia te pät pät kä thäri niɛmni. Ku ja̱a̱ŋ yɛ la guic la ɣöö ciëën te pua̱a̱t. Ba wä naŋ ni jɛ gäk kä yɔɔkɛn. Kɛ ɣöö ti la̱t kɛ liŋ nɛy kɛ. Mi cia ku ben cia bä bo̱o̱r ɛ la ciöörä ni yɛ. Gaat diaal ɛ kɔn ci li̱w kɛ ɣöö wuni kɛn ɛn wuni ja̱a̱n diaal ɛ kɔn cikɛ li̱w. Thilɛ kɛ mään cikɛ li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱mään. Ba yɛ jiɛ bia bä te pät pät bikɛ cuɔ̱ŋ jɔɔdun kɛ mäc. Bi wä jiɛn yɔ ba jiɔni jiɛc. Cu wee kui̱ ɛmɔ. Ba ji̱ dɛŋ bi pen wan bi ku ŋa̱c ɛ gɔn dɛŋ ɛmɔ ciɛ dɛŋ ca dueni kɛ niɛmni. Duac kɛ waat kɛ waat muɔl. Ba ji̱ dɛŋ bi pen wanɛ ji̱ nyam mi di̱i̱t. Cu bi kä köpɛ weni ciɛ cu bi kä dhɔr mi ca lɛ ŋa̱t kä weni. Ca ji̱ dɛŋ ɛnɔ kɛ waat muɔl. Walai. A ci ma waat, ci ma ji̱th niɛmni. Ti la duac kɛ ni ji̱ cɔwdu kä köpɛ palɛ ŋa̱ kä my language. Yɛn ɛ diaal guic yɛn. Ba yɛ kun dɔ̱ŋ riɛk a ba yɛ bä dɛŋ kɛ waat muɔl i̱ ja̱a̱ni riwdiɛn diaal luɔ̱nyɛ kɛ käth i̱ ji̱ni. Tekɛ jua̱th bä. Mi luni ɣöö jɛn ba ji̱ ku dɛŋ kɛ waat muɔl guut ɛ yɔ ɛ juey. Bi wäni. Bi wä wi̱nɛ. Dee yɛrɛ bɛ moc kɛ can. Yɛn i̱ ti tekɛ gua̱a̱m i̱ nyuur yɛn thi̱n. Thilɛ ɛn kuäni bä yɛn ɛ bɛ naŋ bä rɛy dhɔaar kä köpɛ. Ɛŋu moc yɛrɛ kɛ can nɔ? Ri gaa cɛ la lätdɛ ni ɣöö gali bia ben malä. Lätdɛ rɛw. Lätdɛ ɣöö jɛn bɛ wuni kɛ ti kɔn li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱män bɛ kɛ bɛ moc kɛ män bi buut kɛ kɛ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi yio̱k kɛ lät ca bi woc. Kɛ ɣöö jɛn ɛ plan ɛ dan ɛ gɔl la̱t bä bi Gat Gatluak Thɔa ben kuäärä cɛ ku bɛ kään ciɛ Gat Gatluak Thɔa. Tɛkɛ wur jäŋ ɛ mia̱a̱n iŋɛɛkdɛ. Kɛ ɣöö cikɛ dan kɛ näk Nuääri. Jɔŋlei mɛ kä ŋɔ jɛ Nuääri dan gɔr kɛ nɔ ba Nuääri ba kɛ näk. Ba Nuääri Jɔŋlei ba kɛ näk gaat Jɔŋlei. Ɛn tämɛ ruac thok dan Riek Gai mɔ a woc a wi̱i̱ Gat Gatluak Thɔa ni ɛn Gat Gatluak Thɔa la nɛn kɛ tämɛ la kɛn a but kɛ ruac kä ŋa̱t kä social media. Pual kɛ rɔ̱diɛn ɛ gaat lɔɔkä kä rɔ̱diɛn liŋ ni ɣöö gɔn mɔɔr, gɔn mɔɔr, thiam kɛ gɔn mɔɔr, gɔn mɔɔr, thilɛ gɔn kɛn mɔɔr mi nyɔk rɔɔdɛ. Cia pa̱a̱k. La ɣöö wur jäŋ a ja̱ ŋɛɛk Riek Gai. Wur jäŋ a mi jäŋ pa̱nyɛ la ɣöö gat buɔɔr. Luni ɣöö jäŋ kɛ dee ca nyɔk ruëë Nuäär. Kɛ ɣöö jɛn cɛ dan ci plan diɛn ɛ dan ɛ la̱t kɛ kɛn cɛ thuɔ̱ɔ̱. Bikɛ cuɔ bɛ rɛy ba cuɔ jiɛ sorry. Bia ben ɛ la̱a̱t ti la ɣöö yɛn bia la la̱a̱p. Lääk. A jɛn ɛ nɛn yɛn aŋ kɔr Riek Gai. Cɛ la̱a̱p limɛn pan cuɔ lɔcdɛ lɛ jiath mɛ nɛn a jɛ jɛl ɛ kɔn näärä bä wu ciɛ mari. Mɛ nɛn a jɛ jɛl ɛ pan rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛ guɛm guɛm cɛ la̱a̱p, cɛ la̱a̱p, cɛ la̱a̱p. Mɛ cɛ la̱a̱p ɛ nɛnɛ. Jɛn gaŋɛ ni yio̱o̱k kɛ kɛnɛ Salva. Kɛ jɛn last kuäärä dee mi na. Ram pa jiɛn duel wal piny wanɛ mɛ cɛ dee wä kä field. La ɣöö derɛ wä wä ŋa̱t kä. But gaŋɛ ni yio̱o̱k kɛ. Ca yɛ cu jakä ti te ka̱m ɛmɔ la ɣöö jɛn ba yɛ go̱r ɛ yio̱w kä ba yɛ bä dɛŋ kɛ wanɛ muɔli. Män. Ala ɣöö dee yɛ walɛ kɔn mandɔɔŋnikun. Cɛ kɛ kɔn kapni dɛy mäcni. Cɛ kɛ guäri kuan. Ca kɛ kɔn cɔn ciek kɛ ŋa̱t kä ciek kɛ ca jɛ ŋa̱t ni ɛ kɛn. Bia rɔ la bä nyɔk bä yɛn ɛ ri ci gaatkun. Ca ma jiek kɛn. Ɛ ca yak lo̱ kɛ yakdun. Bia la bä nhɔk ɣöö bia la bä li̱w ni kɛ jua̱th ti te to̱o̱r ti thil wal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti jiäk gaat ti la gaatkun i̱ cia dap kɛ duŋ kä ɣöö i̱ ca yɛ wä go̱r i̱ yio̱w ɛ riɛ ga̱a̱c. Puɔ̱c ɛ lɔ. Kɛ ɣöö cɛ bi thil dɔŋ mään ti li̱w kɛ jɛn kɛ juey. Cɛ dee mɛ thil. Wa yɛ kac ŋa̱c nyan dɔ̱ pal bä lo̱c ji̱. La̱r ni yɛ thuɔ̱ɔ̱. Ko̱ ti la̱t kɛ kɛn ɛn tämɛ ŋa̱c yɛ jɛ gɔaa ɣöö wa kɛ thiaŋ mi cia kac raal a wa yɛ tɔ̱ yɛ kä kɛn. Nɛy ti kɔn wëë kɛ tuŋ dɔl ba yɛ wä tɔ̱ yɛ kä kɛn kɛ tuŋ dɔl dɔɔr thɔ̱ŋ ŋa̱c yɛ jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A wa bap yiër nan mi tɛkɛ mi cɔal kɛ CCTV dee nɛy diaal dee wiee. An ciɛ kac ciɛ mari. Ɛŋu mɛ nhɔk yɛn a thi̱n? Mɛ kuɛ a nhɔk thi̱n a liɛw. Mɛ nhɔk yɛn a thi̱n a liɛw. Kä mi wec mi tekɛ mal a tekɛ mal. Nɛy diaal tëë kɔn tëë ci ben rɛy kɛn diaal däm ci tha̱a̱ŋ kiɛ rɔ̱n jiɛn nyɔkɛ mi jiɛc kɛ. Mi wec mi tekɛ mal a luäŋ na kɛ ga̱ŋ a gat ga̱a̱c. Ŋu la tɔ̱ rɔa tuɔɔk kä gaat juri. Ŋu la tɔ̱ rɔa tuɔɔk kä gaat juri liɛŋɛ nɛmɛ. Kɛ kɔr jiök kä mëë ci wä tekɛ gaat ci jiɛɛn kä Köpɛ. Kɛ ca guiy kɛn pua̱nykiɛn yɛ mal. A waak yɛ mal. A kɛn dɔ̱ŋ kɛn pua̱nykiɛn ba kɔn ɣöö nyuur kɛ ciɛɛn ni kiɛn dɔ̱ŋ dee ciɛɛŋkiɛn la wä kuay kä dee rar rɔ lät kä bilɛ. Dee tɔ̱ thi̱n tɔt. Cɛ tha̱a̱ŋ gaat ni kɔn te lɔcdiɛn kɛ la̱t cɛ kɛ yut. Tɛ gaat ci jiɛɛn kä Köpɛ ni kɛ arbiɛcnikiɛn. Kɔn ji̱ rɛ cieŋ tekɛ arbiɛcni. Cikɛ jiɛɛn ala caap ca wä jɛny ni gua̱a̱n te caapkiɛn dhɔ ca wä jɛny rɛ cieŋ caap. Mëë cikɛ wä gua̱a̱th ɛmɔ. Ca liŋ ni jɛ kɛn ɛ ɣöö ci gaat tɔ̱ cikɛ wä. Ca gaat tɔ̱ ca kɛ wä käp ɛ kɛn. Ca kuakiɛn diaal naŋ amäni tikäni. Imagine. Mɛrɛ dho̱o̱l mi cɔal kɛ tɛkɛ video mi cɛ nɛn pan ɛ jɛ mi dɔ̱diɛn kɛ dho̱o̱l mi cɔal kɛ la dho̱o̱l ɛnan la di̱t wuɔ̱th yal MC Ko̱r. Mi la jäl kɛɛl kɛ kɛɛl la cɔal kɛ kɛn i̱ journalist diɛn, international journalist. Ala ja̱ŋ ɛnan cɔal MC Ko̱r. Dho̱r cieŋ ruëë burä dan. Tɛkɛ dee mi jäl kɛɛl kɛ jɛ kɛ mac rɛy carä kä Köpɛ. MC Ko̱r cɛ rɔ kulɛ moc kɛ but in di̱i̱t ɛ cɔal kɛ Gat Yuɔk Mar. Cɛ la cio̱kädɛ. Wur jäŋä mi la laskiri mi tekɛ guɔ̱r. Jɛ la kɛ pa̱a̱tkɛ kä Köpɛ. Ram mi te ram mi ci nɛn ɛ video mɔ. Ɛ ɣöö nɛɛnɛ jɛ kä ta̱a̱ gua̱a̱m mi ta̱a̱ thi̱n ɛ la ɣöö thilɛ gua̱a̱m mi kuacɛ do̱n lor kɛ jɛ ŋänä dee jɛ lɛl. Mi jäl kɛn kɛ pa̱a̱tkiɛn. Kɛn cuc kɛ kɛ buɔth. Mëë ca gaat ɛ tɔ̱ ca kɛ ko̱ŋ kä kɛn ca kuakiɛn diaal wä naŋ. Ca kɛ naŋ mäni tikänikiɛn. Arbiɛni tɔ̱tɔ̱ ca kɛ naŋ. Ca kac wä kac ɛ kɛn ni arbiɛni te dee mecni rɛydiɛn ɛ nɛy te rɔ̱ kɛ ŋa̱a̱ni ɛ kac. Gaat ti ɣa̱a̱li ti cäŋɛ ni ɛ kɛn kui̱ raan gɔ̱r ciötdɛ. Mi kum a lɛ te thi̱n ɛŋu la lo̱k ni ram mi ci pɛn tämɛ la ɣöö ci jiɛɛn ci wä rɛ cieŋ amäni nɛy ti kɔn in bee jɔɔ yiëër kɛ ɣöö kɛn go̱rkɛ jɛ ɣöö dee cieŋ dee bɛ la̱t. Nɛy ti kɔn in jɛ kiɛ duay mi ca liŋ tɛn nɛy ti ci ben la kɛn ka ko̱ŋä kä kɛ ɣöö ba mi cam kɛ wä jiääk kɛn. Gua̱n an tekɛ thi̱n ɛ kumɛ mi ŋäth la wä na mayɛ. Ɛ kumɛ mi ŋäth ma la wä na mayɛ ma la wä ca mayɛ kä jɛn bia cäŋ. Thilɛ wä mal. Min gör kɛn yɛ ti kɔn te kä Walgak thilɛ kä män. Ca riɛk a jiök kɛn la dhim mi go̱o̱ri jɛ bi la kuäär. Bi män tin kɔn cɛl kɛ män Walgak bikɛ yi̱ŋ puɔth bikɛ ben kä köpɛ kɔ ba kapɛ cɔn. Period. Lar ni yɛ thuɔ̱k. Ɣöö tɛmɛ köp mi nan cieŋ mɔ te thi̱n cɛ rɔ nyɔk te kɛɛl kɛ cɔwdɛ. Kɔn nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti jiɛ lar ni yɛ thuɔ̱k. Cieŋ mi lo̱w jɛ puc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ya, thank you so much nya Walwal gɔaa ni ɣöö ciɛ nɛn. Kɛ ŋän mi cä kɛ nɛn mi cikɛ wä jɛl ɣä köpɛ la kuan ti̱i̱r ciökiɛn. La guɛy kɛn ni nhial mɔ ni ciökiɛn ɛ kumɛ mi nan cɔl rɔɔdɛ ɛ kumɛ SSPDF. Imagine ciɛ mɔn. Kɛ nɛy kɛ nyin buar ti la kɛ kɛn. Kä nyin buar ilɔ̱ŋ. Jälɛ pa̱a̱t, pa̱a̱t, pa̱a̱t ca ɣa̱n gar jäŋ jälɛ pa̱a̱t, pa̱a̱t li̱wä kɛ buɔth bä. La wä ciökɛ. Jälɛ jɛn, jälɛ jɛn nɛ pa̱t, pa̱t köpɛ mi naan. Cäŋ ci nhialɛ mi cɛ dɛm ɛ biɛl kɛ i̱ ta̱a̱ te jɛ kɔn i̱ te kɔn i̱ te thi̱n. Mi ci nhialɛ cɛ dɛm. Ɛ cɛ tekɛ thaak ni da̱a̱ rɛw. La nyakä jɛ kɛ mi pa̱t kɛ jɛ di̱t jal kɛ warɛydɛ. La tekɛ ɛn tuɔ̱k dɛ mi di̱i̱n an ɛ puc lakin la pa̱t kɛ jɛ ɛn tuɔ̱k. Only 1 hour. La pa̱t kɛ jɛ. Ci ram mi laskiri mi la duan kumɛ mi te ni guɔrɛ dee jal kɛ pa̱a̱t kɛ kɛ nɛ riɛk ga̱a̱c ni kɛn kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Sorry. Ciɛ jɛn. So yɛn män te kɔn i̱ cal kɛ män Walgak te ca dhɔriɛn cua̱l. Kuecä gua̱a̱ŋ wä yɛn thi̱n. Män Bua̱a̱ŋ te ca dhɔriɛn cua̱l, kuecä gua̱a̱ŋ wä yɛn thi̱n. Mi naŋ kɛ yɛ ti tɔt te kä Walgak ba män wä jiɛkɛn. Ko ti te kä Wa̱a̱t ca män jɛ already. Ca can diaal ti kɔn te ŋa̱t kä ca kɛ wä nyɔk mi pel kɛ kärɛ i̱ tämɛ. Dɛŋ kɛ kɛ wä kɛ ni dhɔr bi dɛk. Dɛŋ kɛ kɛ kɛn wä kɛ ni dhɔr bi dɛk. Yɛn a lat kɛ kɛn ɛn amɔ. Ca jal ku päl ɛmɔ ni dhɔr i̱ 8 gat mi tekɛ run a 15 cɛ jäl. Ca luny kɛn rɔ̱diɛn piny rɛy rɛɛmni jäl kɛn. Inɔni kä Yuay a wän kä kɛn lat kɛ kɛn tɛ. Kua dhɔl i̱ 8 kua kä ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Loc kɛ kä manikiɛn cieŋ ni ɛ maran bä kä kɛ ri̱n ni manikiɛn. Cikɛ riɛk thi̱n. Mi kuɛ lɛ wä go̱o̱r lɛw. Ci gɔaa ni ɣöö dee gaatkun. Ɔ, a cä bi lɛ ruac a kuɔ biɛt thok den a kuɛŋ kuɛŋ. Walai. Thilɛ wä mal kä köpɛ. Riɛk ga̱a̱c gaŋ ani kuäärɛ. Wee ca bi woc. Jɛn anan te thi̱n nɔmɔ jɛn ci duɔth a tɛ̈rɛ imuɔ̱ɔ̱n. Gaŋ ani kuäärä kä jɛn ɛn yɛn ca dee woc panɛ jɛ kɛ la juɔkɛ pay wä ca dee woc ɛn ɛ garga̱a̱n ria̱. Ca dee woc ɛ kɛn. Mɛ pen jɛ ɣöö jɛn ɛ ba woc. Ɛn garga̱a̱n ni ria̱. A jɛ raw män ɛnan ca wee luuyɛ cap jɔk ko thil cap jɔk diɛn ŋa̱ckɛ jɛ ca kɛ lo̱k. Lar jiök winy muɔ̱ɔ̱n kɛ mɔ yɛn i̱ yɛn kum mi gɔaa ɣöö cap diaal cuŋkɛ kɛɛl kɛ a i̱ ɣöö mi luni ɣöö a i̱ ɣöö jɛn te jɛn kum mi thuɔ̱k. Lo̱ a lɔcdiɛn ɛnamɔ. Kä jɛn a dhiɛl kɛ thi̱n mi nɔŋdiɛn in dee nyɔk kɛ mi dee lar män kɔn i̱ cɔal kɛ män dhɔaara. Tëëkɛ riet ti lar garga̱a̱c ka use. Ala mi la mi jal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te rɛy kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ politic. Garga̱a̱c tëëkɛ riet ti la use la jiɔ yɛ kɔaŋ beny peny ni kä wur mi cɔal kɛ Manyɛl Kueth janikä wur mi cɔal kɛ Lori janikä. Ti ri kɛ laat ti jiɛ ti la laat ceni ti jiath kɛ lɔcdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kɔrɔ. Especially kɔn i̱ ti kɔn cɔal kɛ Lɔw. Sorry, tɛ ram ci lɛ dee wee yɔt. An la dual thun nath ko dee na ruac thin cieŋ ŋä nyandɛ la dual lä ko titit dee kɔn luɔc li̱th. Kɛ kɛn kuɔth kunɛ kɛ la lär yɛ. Ɣöö ɛn tämɛ kɛn pua̱nykiɛn kɛ ɣöö nyän tëë kɛ go̱rkɛ jɛ ba kɔn kuɔth kɔn gaat di nɔy kärɔ. Ɛn liɛɛn nɛni ti̱ti̱. Kɔn nyandɔw ni mëëdan ɛ li̱w kɛ dee thilɛ gar kueec ni Manyal kɛnɛ gar in lo̱w. Cu gar wur mi cal kɛ tuɔ̱ŋ gɔm muɔ̱ɔ̱r la kɔaŋ biny piɛny. Mëë li̱wɛ kɔn nyandɔw ni kɛ kɔn gaat ca ŋɔak ŋa̱c. Kä kɔaŋ biny piɛny ɛmɛ ba cu wänä jɛ ɛ thok luaak da̱ŋ nyamɛ. Kɔ gua̱a̱r ram kɛl mi la raan kum. Jɛ ɛ thok luaakda. Cikɛ ben gua̱a̱rdiɛn ɛ bä kɛ thi̱n ɔ cukɛ bä pua̱t dee wecda. Tɛ dee wec mi cɔal kɛ wec mun ja̱ŋ cua kä bɛ näk kä ɣɔk thi̱n dhɔra kä yi̱t yi̱t. Mëë bɛ kulɛ wä kä wa̱a̱t ba bɛ näk ŋäcnɛ gat beny piɛny. Kɔn gaat tëë kɔn ni tëë gua̱a̱th ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛ kɛ mi cam ɛ thi̱n. La cɔɔl ɛ nɛy. Ŋän nyamɛ. Maari kɛ kɛn tëë kɔn tëë la thath kɛ jɛ kä kɛn kuäär. Gua̱a̱th ɛnɛ ni thi̱n bɛ nɛ cɔɔl. La mɔŋ ɛnɛ mɔŋ a tëë dit mi la kɛdɛ. Mi la wen ɛnɛ. Gar beny piɛny ca jek ciɛ kuäär ben. Wut dut ko̱r in bum kɔaŋ beny piɛny. Kɔaŋ beny piɛny cɛ dam anaŋ. Dit ɛmɔ cuɛ ŋi̱i̱c la ŋi̱i̱c ɛ kä nɛy. La nɛy a pat kɔn gaat tiɛni bi nɛy raw thi̱n. Bi nɛy raw kɔɔr gar beny piɛny ni kɔaŋ. Mëë wa wä nɛ dhɔr mi cɔal kɛ wa̱a̱t nakä jɛ kam dhɔr mi cɔal kɛ wa̱a̱t kɛn wun kuël. Ŋa̱c jɛ gɔaa lia̱a̱ wur mi cɔal kɛ kɔaŋ beny piɛny. Kɛ kɔn gaat ci nɛy del, la ɣöö ci nɛy ŋɔak ŋa̱c. Kä nɛy run wäl cop bat ci nɛy ŋɔak ŋa̱c. Mun ni ɣöö history mëë näk gat beny piɛny ni kɔaŋ ŋäc nɛy kɔn gaat ti. December kä uncle gar in lo̱, uncle gar kuëth ni Manyal. Ciɛ mi dee bä yuuth walɛ gar ga̱a̱c. Ɛ bɛ kɔn la bɛ bi jiö inä kä ŋa. Laarɛ jɛ inä kä Riek Machar. Thilɛ Riek Machar rɛy lɔkä, dämɛn ɛmɔ. Thilɛ Riek Machar rɛy lɔkä. An thilɛ dee Riek Machar kɛnɛ dee ŋa mi nyieny. Kɛnɛ tëë kɔn tëë nyieny ram mi lar kɛ tëë ti thi̱n ra jɛn. Kɔn gua̱a̱th ɛ dan tɛk kɛɛl kɛ jalap kɛnɛ dee kɔn ɛ nak kɛ na kɛn kɛ jalamni. Ɛn siath ɛmɛ dan ɛ näk na kä thuu lɔw kɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ siath ɛ jalap. Ci SPLA mɛ te wur mi cal kɛ Gäräŋ thi̱n kɛnɛ Riek Machar. A jɛn gua̱a̱th ɛ dan bä kɛ run te nhiam tɔ te kän ɛ kɛ ji̱ tɔ jɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ lar kɛ jɛ bä wa la bä wä na thi̱n ɛ Gargai puɔ̱nydɛ. Mun ni ɣöö lia̱a̱ mɔ. Ɛn te mɛ jɛn i̱ Youth Authority niɛmni. La cɔɔl ɛ yɛ bɛ jiök kɔaŋ beny piɛn in ciɛ man kɔaŋ beny piɛn. Kɔaŋ beny piɛn ciɛ näk kɔn kä ciɛ näk wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar. Macar. A cɛ bä ben use. Kɔaŋ beny piɛn duŋ ɛ yɛn luɔt ɛ yɛn ca bial kɔn ti piny. Dee yɛn ni jɛn Riɛk that, especially yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ ciɛ man kɔaŋ beny piɛn. Kɔn gua̱a̱th ɛ dan ɛ nak kɔaŋ beny piɛn thi̱n kɛn ɛ te kɔn ɛ siath mɛ näk kɔaŋ beny piɛn jɛn siath mɛ tɛr ɛ dɛ. Kɔn Riɛk pay ɛ ben. Pay ɛ ben kä jalap. So thilɛ raan kä kɔn ɛ ti diaal ɛ ti mɛ dee bɛ ruac kɛ lia̱a̱ nan ɛ ci li̱w kɛ ruëë kɔn ciɛ kɛ dieth kɔn. An cä jɛ go̱r ɛ ɣöö dee ruac thi̱n duŋdɛ ɣöö ba la̱r ɛ yɛn ca poc ca bi ŋuan ɛ kɛn lɛ yɛn a li̱w. Mɛ luni ɣöö mi thiee kɛ yɛr ɛ yɛ ca thiee rɛy kɛ gar tëë kɔn i̱ li̱w gar ŋäc kɛn mëë näkɛ. Ciɛ Riɛk Macar mëë näk kɔn. Jɛn tekɛ kɛ tɛr kɛn Riɛk Macar kɛ kui̱ kuäärdiɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ gaat Nuääri. An kɔn Riɛk tiɛt ɛn ɛmɛ kä jɛ. Wur mi cɔal kɛ Dɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ Luaak. Min bec kɛ lia̱a̱dä kä kɔn ɛ ti ɣöö ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö. Derɛ kɔn lätdä kä. Mi ci Riɛk ci cok a cikɛ kɔc ciɛ mi cɛ dɔŋ. Kɛ gua̱a̱th tɔt i̱ bimɔ. Mi tɛɛ mi luni cieŋ ciɛ kɛ kɔn i̱ tɛɛ kɔn i̱ a dap kɛɛl kɛ kɛn i̱ ti da̱r i̱ ti ti. Dee wur mi cɔal kɛ Dɔ̱ŋ derɛ gua̱a̱m derɛ gua̱n tɛm. Bec lɔcdan kɔn i̱ ti kɔn i̱ ŋot kɔn te kɔn kɛ future te kɔn kɛ tëk mi wä nhiam amäni gaat kɔn. Nɛy ti kɔn i̱ ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö mi ti kɛ gat la naŋ ram mi te nhiam ɛ jɛn ɛ la naŋ jɛ nhiam. But ci ɣän kɔn Riɛk cɛ pay thi̱n kɛ ɣöö Riɛk. Ɛ ram ɛn la lar kɛ ɣöö jɛn ram mi selfie ram mi nhɔk ni rɔ kärɔa. Thilɛ rat dädiɛn mi nhɔk ɛ. Thilɛ gat dädiɛn mi ŋi̱i̱cɛ kɛ leadership. Ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wɛ wä jiɛn run. Bɛ lɔ ben la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ gua̱a̱dɛ bɛ lɔ guäl. Riɛk cä jɛ go̱r ɣöö ba gua̱a̱dɛ guäl. Riɛk go̱r ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gua̱a̱n tɛth thi̱n ca bi lar ca cop raan. Ku fight ni jɛn kɛ ɣöö jɛn go̱r jɛ ɛn thok duëël ɛmɛ. Thilɛ ram mi ciek ɛ jɛ mi dee cop thi̱n. Jɛn ɛ näk ɛ ni Dɔ̱ŋ kɛ ɣöö Dɔ̱ŋ ba lar näk ɛ jɛn cäŋ a cäŋ thilɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ dämuɔɔr mi ca yɛ dap kɛɛl. Mi thilɛ mi cɛ lɛl. Mi dee lia̱a̱dɛ kɔ̱a̱c ɛ thil ciek ɛ pi̱w kac ŋua. Kä ti kɛɛl kɛ raan. Wur nan cɔal Salva Kiir Mayardit. Ɛ kuäär Jinub Sudan. Ciɛ Jinub ja̱a̱ni. Mun ni ɣöö jɛn kɛ nɛy tin diaal ɛ kɔn. Dee raan thiec yɛn. Ŋän ɛmɛ tɛmɛ mi ci dämaar cɛ ku li̱w kä ta̱a̱ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ Riɛk Macar ciɛ kɛ nɛɛkä diaal kɔn i̱ cɛ nä. Ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Dee wä nhiamdɛ ɛ cäŋ nɛ mɛ ŋän ciekɛ. Dee thiec ŋu mi näk Jinubin kä kɔn thilɛ kɔn kumɛ dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɔn. Mi ca ŋä yiɛn ruun dee thuɔ̱k ben nhial. Ɛn ɛmɛ ba kɛl mi dee Jinubin kɔ̱kiɛn dee kɛ guiy kɛ jɛ. Mi ca raan wä yiɛn ruun ɛ Salva cɛ jiök ŋu kuŋä kɔ̱ri agɔ. Dee lar jɛ mi cɛ ŋä jiök ŋu lar jɛ dee jiök kɛ Jinubin ciek kɛ kɔn. Ɛŋu näk kɔn ɔ? Cua Dɔ̱ŋ cua nä cäŋ ani reaction. Kä reason ɛ ci riak kɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok. Ɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa ɣöö gua̱n ɛn a tɛth thi̱n mi ŋot Dɔ̱ŋ tekä. Whether tɛ kui̱ Riek Machar ciɛ tɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit. Cɛ dee ŋot thi̱n tɛ ti ŋuan dee Dɔ̱ŋ dee rɛ kɛ naŋ. Ciɛ jɛn. Kä na fight. Ɣöö derɛ tekɛ gat rɛy gan diaal kɔn cɛ dap. Ciɛ gaat dämani. Mi dee thok duëël ɛmɔ derɛ lɔ nyɔk kɛ mi cuŋ jɛ run. A ram mi ciek kɛ ram mɔ derɛ nhɔn a gat kuec gɔaa. Thilɛ gat kuec gɔaa mi derɛ nhɔn. Thilɛ gat kuec gɔaa mi derɛ nhɔn. Thilɛ ram mi bä raar gölä mi derɛ nhɔn mi gɛr jiɛcɛ. Kɛ ji̱ raan la pi̱i̱th ni kɔn tämɛ te kɔn guamɛ. Lät kɔn gaat kɔn kä. A cäŋ bi raan kään thilɛ mi jäkɛ kɛ. Ɛn lar kɛ ɛ Baibol yɛn kɛ mi gɔaa leny ɛ wäl yi̱rä. An a thuɔ̱k puc kɛ mi gɔaa leny ɛ ria̱a̱k biey mi dee ŋuɔ̱c nänä. Kɛ ɣöö kɛ mi gɔaa la lɔlɛ kä lɔ riäŋ mäni gat mi tɔt mi bäny mua̱a̱li cäŋ ci tɛɛth. Lä raan kɛ ram mi te jɔw mi ci raan cɛ gua̱a̱th yɛ jiɛl la lätdi kɛ ram mi te jɔw. Kä na kɔ̱ riäk kä na fight. Cua dɔ̱ŋ cua cam ɛ cor. Kä jɛn Gatluak Kok. Gat däman pa̱ny mi ci gɔ̱a̱r ɛ diktor. Derɛ na ruac kä South Sudan. Ram mi ciek kɛ ram mɔ cäŋ bɛ bä ruac kɛ yiɛn wal yɛn i̱ diaal kɔn tin go̱o̱r yɛn ɛ bay bä dɛŋ kɛ wan mɔli. Ciɛ ruacdɛ dee liɛŋ duŋ mi thil ɣöö ci lia̱a̱ cɛ waŋdun cɛ kum. Kä ci buɔth cɛ cɔɔr. Cia baath kɛ riɛk. Cia ruacdɛ cia dee liŋ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mëë dan nuɔ̱ɔ̱r la kɔn a luun la wa duɔ̱ɔ̱r tuɔɔn ɛ ciëŋdun. Jɛn kual a lar kɛ ɣöö mi ci na cikɛ wee gakɛ kɛ wäär mi kuany ci cäŋ cɛ kuɔny mi ci na wee gakɛ la wä na gak dueli. Kɛ ɣöö ba yɛ naŋ raar kɛ yɛn ɛ ti ji̱ rɔlä. Mi ci wee kueni kɛ nyal mëë dan yɛ dhɔra kä lɔ mi ran wä wee kuɛn nyal mi ca wee yɛ yio̱o̱ nyam ɔ nyam mi gɔaa. Kɛ rɛw la thieckä la thieckä la̱t nyal kɛ muɔ̱cdɛ kɛ naath kɛ pɛthdɛ. Mi ci wä bɛ raar ciɛ lar nyam ɔ nyam mi gɔaa ba i̱ thiec ci kɔn ma̱c kɛɛl kɛ ciɛ mani. Kɛ wä ma̱c yɛn gua̱a̱n an a nyuɔth ti diaal. Kɛ wä ma̱c la nyin kɛ la ka dak yɛn gua̱a̱n la jɔc waan thi̱n family mi wään. Bɛ jɔc thi̱n. Jɛn gua̱a̱n la jɔc family mi gua̱a̱n gaak thi̱n. Jɛn gua̱a̱n la jɔc family mi ci ji̱ kɛ ca rɔ̱diɛn liŋ thi̱n. Ba i̱ thiec ci ma̱c ma̱c kɛɛl kɛ kɛn thar gɔal mɔ. Mi ci wek i̱ ba i̱ jɔɔk kɛ lɛ ni investigation mi gɔaa. Kɔ ciek kɛ dɔ̱raar. A jɛn ce̱tkɛ ram mi lät ce̱tkɛ politician. Politician la tuuk jɛn i̱ dueelɛ. La tuuk jɛ ni dueelɛ ji̱ ram nan go̱o̱ri jɛ mi go̱o̱ri wä biɛ wä support. Politician biɛ tuun ni dueelɛ kɛ jɛ ni kuäär wei. Ba tuun ni kɛ ciek in cuali ciek dɛ mi tekɛ rɛy dueel kɛɛl kɛnɛ jɛ ni kä background kuendiɛn kɛnɛ ciek dɛ. Mi ciek mi luɔ̱ŋ na kɛ nyuur cäŋ. Bi na wä kä jɛ wut. Ba guiy ba wee ɣɔɔ kä ŋak ɛmɛ mi ciëŋ ciek nɛmɛ cɛ ku gɔaa ɣän kui̱ ciek cɛ ku gɔaa kɔ ciek. A jɛn man kuan. Ba wä nyɔk kɛ guey kɛ ta̱a̱dɛ kɛ ruacdɛ. A ram mi dee na rol ciɛ jiɛn derɛ ka̱c ni na la ɣöö jiɛn derɛ wa ji̱th. Mi cia mat yɛn ɛ ciek yɛn diaal. Ɛ ci wäŋ diaal cikɛ mat ba yi ka̱m bi̱i̱. Leave alone kuäärä Salva Kiir kua lar kɛ ni nomination kua nominate ni yɛ. Bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö jɛn bi kumɛ gɔ̱a̱ri ben nhial. Bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bi kumɛ gɔ̱a̱ri mi bi wec inan bi ɛ ciɛny bɛ lia̱a̱ wec bɛ ciɛny bɛ ben nhial. So tɔ̱tɔ̱ la la̱t tekɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. A ta̱a̱dan namɔ kɔn nuääri la la̱t kɛ kɛ. Mi thilɛ jɛ a thilɛ ji̱ leadership background rɛy tääkädu. Thilɛ ji̱ ciaŋ mi gɔaa kä yɛn a ciekdu. Kä mäni ji̱n ma ciɛ ji̱n wur ma tekɛ päl piny ca yɛ dee ka̱m bi wei. Kɛ wa wei di̱n yɛn käraar. Wei di̱n jɛn käraar. Riɛk ga̱a̱c mi cia wä wiaa kɔɔr a tämɛ dee yɛn jɛn yɛn dhɔr yɛn a puɔ̱nykiɛn a puɔ̱ny mi lik ko̱ kärɔa. Ni yɛn dhɔr yɛn a puɔ̱nydɛ a puɔ̱ny mi lik ko̱. Lätdä ko̱w dädiɛn ciɛ lät ko̱w kä te riɛk ciɛ lätdä gar ko̱ dädiɛn ciɛ nyaa ko̱ dädiɛn. Dhɔrɛ aŋ kɔ riɛk. Ni kä Khartoum amäni min cɛ ben rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Yɛn ɛ diaal kɔn ba bä thieth SSPDF ba mänkun bɛ tɔ̱ ji̱ jua̱thni. Dee yɛn a ŋa̱c ti dee ɣöö ŋuani jɛn a puc ɣöö dee raan ji̱th jiɛn cam kä tiɛ guɔl. Ŋuani jɛn ɣöö dee ji̱th jiɛn cam kä tiɛ guɔl kä ɣöö jɛn bi kumɛ Riɛk Ga̱a̱y. Mi cäŋ tɛ kuäärä kɛ run thilɛ mi ben i̱ benefit thi̱n kɛnɛ Salva Kiir dee jakä pa̱a̱thɛ. Kɛ lat kɛnɛ benefit diɛn. Ciɛ mi bi kɔn benefit. Kä cɛ families kɔn cɛ kɛ benefit. So go̱rɛ jɛ wee yɛn i̱ tin diaal kɔn te cäŋ. Dee raan tëëdɛ kɔn jɛl kɛ ma pälɛ jɛ piny. Kɛ ram mi kän jɛ ku luäŋ ni ciɛndiɛn känɛ ku luäŋ dhɔrɛ dee luäŋ ni jiɛ ga̱ŋ dee. Ji̱ rat dee diɛn cɛ dee luäŋ kɛ ga̱ŋ. Ti mi la lat kɛ kɛ mɔ. Ŋän tɛɛriɛn mi la lar na. Ala kumɛ cɛ rɛ luaak Kuɔth. Duel Kuɔth ɛn la yɛn anɛn mi la lat jɛ da tɛ thur rɛw. Kɛn thur da rɔ ti kɔn la mi la luɔt kɛ thi̱n. Tɛ thok la wek kɛ na raar. Kɛ thok ɛn bek kɛ jɛ rɛy luaak Kuɔth ciɛ can. A raan la can ɔ kɛ Kuoth. Luaak Kuɔth ciɛ can. Ni di duel Kuɔth di yɛ lo̱k. Dee ra diɛn lɔ ben thi̱n. Ɛn thok ɛn an la wa thok bööthni. Ɛn thok bööthni mi nan mi cia wek kɛ nɛy diaal raar kɛ jɛ. Kɛ nɛy di ca rɔ yay. Cu thok ɛn an la jäl kɛ nɛy diaal ti kɔn ɛ cual kɛ la̱t jiɛn diaal ji̱ dueer nan däni. So la lep kä jɛ ɣööŋ kɔ jɛn mi wakä kac raar ŋot i̱ thil tɛ gua̱n di̱t rɔ bɛ rɛy. Bɛ la bä kac raar thaar. Luaak Kuɔth ciɛ can kä raar. Cɛ rɛ kɛ diec. Cɛ rɛ kɛ kum. Ɛmɛ la liŋ ɛn ɛ party mɔ, ɛ party ciɛ can kä raar. Ciɛ can kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhuaar, no. Ciɛ can. Kumɛ SPLA-IO mi lät kɛn ti diaal kɔn. Ɛ ɣöö jɛn cɛ cuuth ni ɣöö bi wec Jinub Sudan bɛ tɛɛ mal. But mi ca wä lar kɛ jɛ raan te mɛ video ni kɛ ti la ka wa lep kɛ biliŋ nɔ. Lat kɛ jɛ ruac mɛ kɛn kä ca yɛ rɔm. Ayo go̱r kɛ nɔ bia yut te kɛl kɛ jɛn ay ɣöö mɛ ci pel. Ay ɣöö kɛn ɛ pel. Mi cia wä guic yɛn ɛ jɛn kum min thuɔ̱k kɔ jɛn kum min ci cam näk. Kä ay ɣöö. Cɛ män tɔ̱ɔ̱c. Ay gɔaa cɛ män tɔ̱ɔ̱c ciɛ ma. Tɛn gɔɔlɛ. Mi tɛkɛ gat mi thiec ciek rɛy kɛ nɛn diaal lɛl ŋuan derɛ wä kä raan. Ji̱ ay wä ŋuɔ lɔcdiɛn kɛ mi tëk. Wɛ kä raan bɛ jiök go̱o̱ri nyaadu. Tɛn nɛy ti ŋa̱cä ti yi kuɛɛn. Ti la gaat jur ti yi kuɛɛn rɛy dhuaar. Ti ci wä te kɛɛl kɛ mänkiɛn. Thilɛ ciek raadɛdiɛn mɛ mackɛ a ji̱ ay ɣöö. Thilɛ kuändä mɛ mackɛ a ji̱ ay ɣöö. Thilɛ dɛl mɛ mackɛ a ji̱ ay ɣöö. Kä ca ji̱ pen wä wi̱i̱ rɔ lätdä kä rɛy ruɔ̱ɔ̱p a ji̱ ay ɣöö. Kä gua̱a̱m i̱ ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ wä thi̱n cäŋɛ mi dee wä nööŋ rup la thilɛ jɛ. Ca päl nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ca bä tämɛ. So mi ci wä kui̱ kä kɛn kum da̱r rɔ tɔ̱tɔ̱. A party mi ŋa̱a̱diɛn ka party da̱r rɔ tɔ̱tɔ̱. SPLA-IG kɛnɛ SPLA-IO a ŋa̱a̱diɛn mi dee guɔ̱rɛ ca dee guɔ̱rɛ kumɛ mi gɔaa mɛ mi päl ji̱ wä bi tekɛ freedom. Jɛn la ji̱ wä yɛ wä ciɛ can. Ca cuɔm kɛ ni yɛ wä yɛn bi a i̱ wä bɛ lɔ pel a i̱ wä cɛ pel. Wɛɛkɛ wä nhiam. A jɛn ɛ kuël ɛ jiön yɛrɛ ilɔ kä mɛ cɛ lar bɛ ko̱r bɛ tɛr cɛ cap jiö nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Cɛ cap cɛ kɛ jiö nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Ko̱r ba tɛr ɛ ŋän. Ram wä ben bɛ ben kɛ lɔcdɛ ciɛ kɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ ci wä ko̱r. Wä kɛ bä kɛ kɛ lɔcdiɛn. So lar yɛ lär wä mɛ la ruac naathɛ ɛ kui̱ families plus ɣöö ŋäc nɛy plan. Ŋäc nɛy plan. Mɛ la loc kɛ gaat ko̱r kä bikɛ loc ko̱r mɛ cia nyɛ mɛ ko̱r kɛ liɛŋɛ tämɛ kä min cual kɛ burɛ biey. A kɛn yääri kɛn kɔn lat kɛ kɛ. So yɛn caap. A lɛl a ŋal a wä ni män tin tiɛni. Tin dit, sorry. Cu yɛn ti ŋot kɛ dap ti. Cuarɛ lɛ wä go̱r juey. Cuarɛ run wä go̱r juey. Cuarɛ rɔ̱dun lɛ wä go̱r jua̱a̱. Nyuɔ̱ɔ̱rä kä burɛ biey amäni ɣöö ci luäkdun cɛ ben thi̱n. Mi wee wä röm mi run ɛ ko̱r kam ni kiɛn ɛ kumɛ. Ɛ bɛ röm. Kam ni kiɛn bɛ ciek ɛ ko̱r gan nyaruɔt kä kumɛ. Gan nyaruɔt mëëdan la nyieeny kɛ kɛ cä nyaadiɛn i̱ Taban. Mëë kɛ kɔn gaat kä kumɛ. Cuɛ rɔ bɛ nyɔk kɛ ko̱r wur mi yal i̱ Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n. Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n ɛ ber rɔ la. Ko̱r tɔ̱ rɔ cɛ ta̱rɛ idiɛn ŋa nyamɛni. Ko̱r Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n kɛ ko̱r Ga̱a̱c Nyaruɔt. Ma tɛn thɔɔr ma rɛydiɛn. La thɔɔr wä nyieny kɛ na kɛn Nyabili. La da̱k jɛ ko̱r mi nan a bɛ thiɛɛl mi yɔal i̱ ti̱c. Kä la nyakɛ jɛ lɛni. Kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti biɛn ɛn cɛ wee rip ca ni mi ti tiɛn kɔn yakä jɔp ca nyɔl lɛni. Ba rɔ go̱i̱ kä duel in gɔaac. Duel ko̱ mëëdan ca ka guɔ̱rkɛ. Ko̱ la ŋa̱c jɛ wä gar wä dɔ̱ yakä bɛ rɛy bɛ dä. Mɔ luɔlɛ bɛ rɛy bɛ dä. Mɔ cɛ nyaadiɛn cɛ nyaamɛ bɛ wä bɛ rɛy. Cɛ nyamal. La Taban di̱t bɛ bɛ dä. Kɛ kɛn ɛ tëë la riɛr kɛ ko̱ bɛ mëëdan. La dakɛ duel walɛ nan. Kä dakɛ cieŋ. But thilɛ cap mi ca mi köpɛ kɛn banä. Mi cieŋ a ben bɛ te ni rɛw ba bɛ nyɔ juɔc piny aŋa. Kɛ kumɛ ni kɛn ŋäc kɛn tɔ cä lɔdiɛn bɛ ŋa̱c kuɛy kɛ ɣöö ŋu kɛn ŋu kɛ kuɛy nɛy ni. Nɛ mɛ ciɛ ko̱r gaat Nyaruɔt ɛ ŋäc yɛn ɛm. Yɛ lɔ. Ɛ ko̱r gat ɛ jäŋä. Gat mi ya dɔny nhiam ka̱n dɛ man pɛlɛ a. Ji̱ dueeri ti ci dueeri ti ca na na̱a̱k kɛn kä South Sudan. Ti cɛ käp kɛ juɔ̱c in di̱i̱t. La guthni wäth naath. Kɛ kɛn i̱ ca no̱o̱ŋ yɛ. Ba män bɛ jɛ kɛ ɣöö yɛn ca yɛ lɛn ɛ tämɛ ca yɛ näk kɛ mäc kärɔ̱. Wur jäŋä ɛn tämɛ. Cɛ thi̱ki̱n la̱th piny. Kä cɛ mac la̱th piny. Kuɛ na dɛŋ kɛ waat mɔli. Kɛ ŋäc jɛ tɛ juey. Bɛ ba̱ny piny nɔmɔ kɛ liw nɔmɔ lɛl ŋuani lia̱a̱ ma̱a̱c. Kɛ dämac dɔ̱ŋ dee ji̱ bär kä dee wä tiek. Te kɔn kɛ ma wok ni diaal ɛn tämɛ. Kä nɛmɛ mɛ no̱o̱ŋ ɛmɛ kɛ waat mɔl. Ɛmɛ cɛ tiek. Bɛ ɣɔw kɛ liw bɛ cuɔl ɔ ruath bɛ jiääk. Pek mi ni̱n in bi liw. Tiɛt jɛ gɔaa na Mariam biɛ no̱o̱ŋ yɛn man. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱rɛ ba ka̱m yɛ la advice wä wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kä background dɛ rɛy dhɔaar aŋän. Nyamɛ cieen aŋa yɛ jɛ gɔaa wä ŋu mi ka̱n Riɛk lat. Cɛ jɛ ciɛ ram kɛn mi dee yɛ ka̱c ka̱c ni diaal kɔn a bɛ yɛ wä wi̱c jun man a nyɔr. I̱ wur mi cal kɛ lori i̱ wur mi cal kɛ ŋa kɛ ŋa. Iŋa kä ŋa. Kɛ tɛt yɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Kɛ ɣöö jɛn tekɛ gam kɛ Riek Machar. Ɛ wur kɛl mi nyiir Riek Machar ɛlɔ̱ŋ. Lakin mi näk yɛ ciɛ Riek Machar. Kɛ ɣöö Riek Machar jakä sijin. Riek Machar ca käp, käp kɛ ni thaar kɛ pay diɔ̱k. Jakä sijin right now. Mi tëëkɛ mi go̱o̱ri Riek Machar. Dee cu jiɛk ɛn kä Jubɛ. Kɛ ɣöö la Riek Machar a lo̱w kä bɛ ruac kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ca Jinub Sudan ca näk ni cäŋ ɛ ca yiɛn ca thokdiɛn pa̱ŋ. La thiec rɔɔdun ɛ ɣöö mi ɛ duŋ Riek Machar ŋu mi ku yɛl ɛ näk kä ca Riek Machar käp ɛ kɛ. Riek Machar ca käp ɛ kɛn jakä sijin. Ɛŋu mi ku yɛl ɛ näk? Yɛn ca bi ŋu mi näk yɛ? Thilɛ kuäär mi go̱o̱r yɛn ɛ käkɛ. Nakä yɛ kɛ nuäär kɛɛl kɛ gatdun mi nuäär. Cɛ jɛn. Mi näk yɛ ɛ nuäär kɛɛl kɛ gatdun mi nuäär. La lo̱k yɛn li̱eŋdɛ kɛ bɛ ŋɔaŋ bia li̱eŋ. Ɛn nɔmɔ jɛn ɛn kualɛ la̱t ɛn tämɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai mi tekɛ gɛm kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Käm policies gɛm ɛn nɔmɔ a ta̱a̱ wuni kuäär ɛ kuäär. La kuäär kui̱ dämuɔr mi ji̱n ca ŋa̱ŋ lɔaac. Ɣöö bia kuäär kui̱ gar guur, kui̱ gar guur. La näk ni gar guur. Gar guur in bum la näk ni jɛ köp bi kulɛ wä. Ma la liŋ yɛn ɛ ca duɔ̱p ŋa bä lɔgɔ. A jɛn tëërä mɛ la tɛɛr kä la la kɛ jɛ kɛ wun. Gaat guur ɛ cäŋ ɛ gaat ciek kɛn da̱r ɛ la tɛɛr kɛ gɛm. Ni a rɛy gua̱a̱liɛn kɛn da̱r ɛ wä. Mi ka̱n kä rɔm amandiɛn kɛ ɣöö jiök gar in di̱i̱t nɛ mɛ gar ɛ gur. A ca kä päl thi̱n la tɛɛr kɛ gɛm ɛ la näk rɔ. La wut däman ɛ näk kɛ ɣöö bɛ dɔɔk kɛ kua. Kä jɛn ta̱a̱ kuäärä bä. Ram ɛnan guiy i̱ bi bɛ lɔk la ku la näk jɛ. Jɛn kunɛ kɔn diaal ɛ thuk politician kɔn diaal mi thuk kɛ jɛ nɔmɔ. Lɔw cuarɛ lɔth kɛn diaal kɛɛl kɛ ruɔ̱n kɛɛl. Ni kä Yual Dow, wur mi cɔal kɛ Luk Juaak, kɛ ŋa, kɛ ŋa, kɛn gaari diaal tin del diaal. Tin ŋa̱c kɛ ɣöö dee raan tekɛ, dee raan kuäär wä jiɛɛrun. Dee raan wa kuäär cu wur jäŋä kä ŋa̱l pɛ̈th kɛ mi nääkɛ, ma na wä gar kuɔth kuali. Ɛmɛ näk kɛ ɣä kuäär. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk kä gaari da̱ŋ rɛw kä riek ni da̱ŋ rɛw. So riek ɛmɛ cɛ gɛmdɛ cɛ lath kä riek ɛmɛ jɛn ɛ kuël ɛ wä jiön ɛ yɛ cɛ Riek Machar dee yɛn nhɔk kɛ ɣöö gat nuäärä kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö ni jɛn ɛ Riek Gai tɛkɛ apartment mi yɛ täth kä Bentiu. An la liɛŋä jɛ bä ɣöö tɛ ciek kä Bentiu. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ la kɛn la kui̱n kɛ män politics ni. La liɛŋä jɛ bä tɛ ciek kä Bentiu gat Gai ni Riek. Tɛkɛ apartment mi cua jɛ kɛ 2012 kä Bentiu. Apartment ɛmɛ mbäär. Jɛ kɛ lan ɛmɔ. Ciɛ wä gat nuääri. Ɛŋu derɛ kulɛ kään kä jɛn nhɔakä jɛ kä Bentiu. Riek Gai tɛ naath kä Bentiu. Ɛŋu derɛ Riek Machar kään thilɛ naath kɛ rɛy lɔɔkä mɔ. La bɛ na bɛ jiö ca yɛ nä Riek Machar. Ci Riek Machar yɛ thu. Riek Machar derɛ bɛ thun yɛ yɛ lɔw mɔ yɛ wä kä dɔk. Kä jɛn tɛɛkɛ naath ni ɛn kään dɔk. Kuɛ kɛ lɛ jiɛ di nɛy dɛ kɔn kä dɔk. Ɛ politics nɔmɔ kɛɛliw go̱o̱rɛ liɛŋ. Yɛn caap liɛŋ a gɔaa. Jɛn tɛɛkɛ naath ni a kään dɔk anan. Mi cɛ wee jiɛɛr tämɛ la kuäär dee kuany ni a kään dɔk adan. The same rɛy lɔɔkä dee Riek Machar tekɛ naath thi̱n kä gat nya go̱o̱r nya̱a̱ŋ rɛy nuäärä kɛɛliw nhɔakä jɛ thi̱n. Kɛ ɣöö Riek a kuäär Jinub Sudan. Ta̱a̱ nan a tekɛ kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nuääri. Ɛn ciaŋ nan a ciaŋ ɛn kɔn jɛn ciaŋ a ciaŋ a jur. Mi nhɔakä kä Riek a go̱o̱r Riek ti lɔcdɛ kɛ kuäär. Nhɔk jɛ dee ram mi raan dee tëk kä Jinub kä dee tëk kä freedom. Cɛ wecdan ka̱m raar ti dee jɛ la̱a̱k. A gat kɛl mi kɔn lɛ kä duɔl jɛn gat dee ci fight. Ɛn ɣöö bi Jinub Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋdɛ. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ bo̱th kɛ kuän thi̱n känɛ kuän känɛ buth. Mi ci dee mɛ jiɛn wi̱i̱ nuääri diaal a ram mi laar jɛ jɛn i̱ lo̱k ɛ jɛ Riek. Kuɛ jɛ lo̱n ɛ kɛ nyi̱r kä ɣöö ji̱ raan. Rɛy tëk kä dumi ci ca la gua̱n nyi̱r mi ci thuɔ̱k nɛn la nyi̱r thuɔ̱k. An mɛ li̱w kɔn today ɛ cieŋä nyandɔ mɛ kuɔk kä nyieny na däm la buɔ̱t da̱r ruac kä social media. Bä kuël kɛ ja̱a̱ŋ kä te ŋuɔ̱di kä te ŋuɔ̱di mi la gak na cä ɣɔr Riek Machar. Warɛ nɛ kä tëë kɔn ɛ ca nä warɛ ni nuäär. Kɔn ni rɛy dhɔaar mɔ cɔal i̱ Jubɛ cä dee wä thi̱n kɛ ciö nuääri. Cä ɣɔr Riek Machar, Riek Machar kun ilɔ manɛ rɔ kɔ kɔn diaal kɔn ji̱ duɔ̱p kɛl na̱kɛ. An kɛl ɛn bä la go̱rɛ jɛ ɣöö la politics piny bä. Kɔ ci kɔn diaal politician ni bi politics ciar kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Lakin kɔn ni ti kɔn kualɛ cɔl i̱ cap mi ni lɛ guiy bɛ la cap. Ɣɔr ni raan nu mi ca nä. Kɔ mi ca guur nä ci dee lɔ te kɛɛl kɛ ram mi ci guur nä. Mi ca dämuɔɔr nä ci dee jal kɛɛl kɛ wur mi dämuɔɔr nä. Ɛn ɛmɔ kɛl mi la go̱o̱rɛ jɛ wä bi tëëdi bi ɛ campaign kɛ jɛ bi ɛ guiy. Mɛ yɛn Riek Machar la woc rɛy riŋ ni ku ji̱ ram mi la buni ji̱n kɛ ruac ni ciaŋ Riek Machar, Riek Machar. Ɛ Riek Machar ca ku yiɛn ɛ kɛ ni thaar. Ji̱ ram mi guiy jɛ ca dhɔl ca pel Riek Machar kulɛ te ni kään dämɛ. Ɛ wi̱n ɛ ti thi̱n ɔ ku bɛ rɛy din. Ku lɔw ku nuɔ̱ɔ̱ri bä ka̱m raar rɛy li̱eth nan tek thi̱n kɔ ji̱n bä ji̱n wut. Kä ji̱n cieŋ mi buɔ̱m. Ma daak mɔ kɛ ma ca daak Riek Machar jɛ man ya yiɛn ɛ kɛn kuɛ bɛ la̱t. Ci dee mɛ bä raar ɛ biɛ luäŋ kɛ lätni. Kɔ mi näk yɛ yɛn Riek Machar ɛ kɛɛl. Ca i̱ päl kä ca Riek Machar päl. Cɛ jɛn Riek Machar thilɛ gatdɛ mi kä Jubɛ. Mi tɛkɛ gatdɛ tämɛ dee nä ka riɛk kɛ diaal mi ca caŋ a yäŋ nɛn gat mi a kɛ thur kɛɛl. Ka̱p kɛ jɛ nakä jɛ. Ɛn ɛmɔ kɛl mi nyuɔth jɛ ɣöö Riek Machar cäŋ kɛt kɛ jɛ wi̱i̱dan la di̱t ɛ kɛn politician ni biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö politician bä tɛɛ na bɛ rɛy dhɔaar i̱ ciɛ man ram. Tɛkɛ na kä Jikäny, tɛkɛ na kä Pangak, tɛkɛ na kä Lɔw, kä tɛkɛ na kä Bentiu kä Bärɔw. Ciɛ mi dee yɛ la wa tuɔ̱k kɛ jɛ Riek Gai bɛ yɛ jiö yɛn ciɛ maar ni Lɔw. Riek Machar ciɛ yɛ thuk yɛ Lɔw. Kuɛlɛ te ni ne kä jɛ ram ɛ number one ɛ kɔn na so ciɛ ma kɔriɛ. Wa ciɛ ma yɛn ɛ ɣöö yɛn ji̱ cieŋ diaal ɛ kɔn gudun ca bath ɛ ŋa̱t ɛ kɛn ɛ ɣöö politic. Mi yuɔ̱ɔ̱k kɛn ɛ kɔn ci wä duel gɔ̱rä kä ji̱ rɛɛk kä ji̱ cäni. Kɛ ɣöö ram mi gua̱n thuɔ̱ɔ̱ni ɛ ɣa̱l mi te cäŋ. Kɛ ɣöö ɣa̱l la ŋäcni gua̱a̱r nan te kuändɛ thi̱n. Wä nan dee raan ben thi̱n mɛ dee yan ɛ naŋ jɛn ɛ guiyɛ. Cu pɛl cäni mɛ yal pɛl politic ɛ kän ni wi̱i̱dun duŋ mi cɛ wä wi̱i̱dun dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa dee yɛn ɛ thiec. Kɔn Riek Gai mëëdan tɛkɛ la jalap riey yɛ dan ɛ cikɛ kɔn nä mani dɔɔŋ kä köpɛ. Mani gua̱a̱r dɔɔŋ da wa näk jɛ. Ba thiec ni walɛ Riek Gai. Jɛn ɛ pal cieŋ ɣɔaa cini li̱w gua̱a̱r dɔɔŋ da wa näk jɛn kɛ antinɔ mɛ kɛ tëë la nɔŋ rɛy lɔkä. Ɛ jɛn. Dee raan ɛ cu thiec ɛ ɣöö kä nɛy dan ti̱i̱ni kä ji̱n bɛ ti̱i̱ni kä gua̱a̱ bär ma nak ɛ lɔwä. Ti̱i̱ni ma bi lɔw bä ma koci ben ɛ ŋa̱t ɛ kä ma. Ɛ politic mi naan kɛɛliw. Kɛn diaal kɛn politician ni kɔn diaal kɔn ciɛ gaat kɔn diaal kɔn la raan ɛ wä ben bɛ wä thok duëël ŋäcni ɛ gɔaa ram ɛ wä ciɛ ram ɛ gɔaa. Go̱r ni rɔɔdɛ naath. Köpɛ go̱r na bi na luny thi̱n kɛ bi kuäär ɛ yot te thi̱n. Kɛ go̱r kɛ jiɛ ɣöö kuäär bɛ jiɛn kä gaat nuääri. Mëë la gua̱l kɛ ni kɛ ni gaat nuääri nakä ni nuääri. Bɛ jiɛn kä Pangak bɛ ben kä Lɔw. Bɛ jiɛn kä Pangak bɛ ben kä Lɔw. Ci gaat ja̱a̱n buɔɔr cikɛ nyuur ala ɣöö jɛn ku kɛ la läät ni gaari. Kɛ ɣöö thilɛ nuäär mi la kuanykɛ bɛ kän thilɛ kɔrɛ ja̱ŋ. Ba bok kulɛ lɛp bɛ kɛn gaat kɔn ba kulɛ jiöni jɛ kuäär bi nɛmɛ wä lɛl. Bɛ wee yes. Ka̱c raar bɛ wä la̱t kɛn tëë diaal ɛ kɔn tëë lät lät kä wi̱c gan ja̱a̱ni. Ɛn tämɛ mi ca ŋa̱c cia dan. Ca pek kä mi la̱t kɛ kɛn ɛ go̱r kɛ lɔ cut du 1991 wä 1991 mëë dan i̱ waak i̱ dhɔl mi cual kɛ Jɔŋlei mëë na̱k kɛ ji̱kɛ. An ji̱ Jɔŋlei wa näk kɛ nuääri Jɔŋlei. Min ca pek in di̱t na ya gaat kun da̱ŋ rɛy yiër ya thok diɛn pam lu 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 jɛn ɛ bɛ kɛ riet ga̱a̱cni kɛnɛ guiëk raar kä wur mi cal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. So ci kɛn mi lät kɛnɛ cɛ thuɔ̱k ca col cɛ dan. Min cikɛ dan kɛ jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn täämɛ dee ruac thuɔ̱k dan. Cia bi nyɔk kɛ min ɛn yɛn ɛn governor duŋ gɔ̱a̱r mi cal kɛ Jɔŋlei bɛ loc kä nuääri. Never. Cɛ bi loc kä nuääri. Mi wä loc kä nuääri tɛm mi thony thony mi tɔn mi ŋot. Dɔ̱ŋ bi ka päth. Ba nyɔk käm ka nuääri kɛl ŋa̱c kɛ gɔaa wee jɛn puɔ̱nydɛ ba nuɔ̱c kuɔm mi tɔɔt ba jiɛ wä näk na nyɔk. Kɛ yuɔth kɛ ni yɛ kɛ lia̱a̱dun. A Riek Gai wi̱c jun ci cam yɛ Lɔw ɛ bɛ la wee Riek Machar yɛ thuk mäni jɛn bɛ tɛ thuk kädun. Mäni jɛn bɛ tɛ thuk kädun. Cia yɔ ŋa̱cnɛ kɛ lia̱a̱ ɛ di̱t ɛ pan. Ɛna di̱t kɛ näni ji̱n ca bɛ bikɛ näni ji̱n kä bikɛ bɛ nyɔk jiö bia kɛ luɔ̱nyɛ yɔ. Ala wee ya̱r kulɛ jiɛ dhɔr mi ji̱ kɛ cam. Wa. Kä ciɛ mari di nan a kɛt kɛ dhɔr nan jiɛ wä bol kɔŋ kɛn a gar wee duel wee mi ci wä kɛn a Riek ma kɛn a Riek Gai ko mi ci wä jur ɛ lɔ den ɛ wä ni rol buny. Di nan a pɔpɛ si kä dhɔl ɛ jɛn dhɔl kä jɛn dhɔl ɛ dan. Cɛ pɔpɛ size. Dee yɛn a ŋa̱c ɛ gɔaa wä kulɛ ŋuan ɛ jɛn ɛ wä dee te rol buny. Kɛ buny kɛ ciɛ man kɔn. Te kɔn kɛ juel tha̱a̱ŋ kɛr nyaŋ. Te kɔn kɛ pek thi̱n dhɔr nan dee kɔn inyuur thi̱n. Kä ɣöö dee raar mat jɛ. So gaari latkɛ ni politic diɛn yɛn caap. Latkɛ ni politic diɛn. Dee gaari tɛn a kä Bentiu. Cɛ tääk kɛ duel wal mi cɛ tääk ni kä Warap. Imagine. Tɛk kɛ duel wal ni di̱i̱t cual ŋu cɛ tääk kɛ Riek Gai kä Warap. Ti diaal kɔn la bɛ bɛ lat bɛ wi̱i̱ luɔ̱ŋ piny ni nɛr ni Riek la yiɛth piny kɛ ŋa̱r kädɛ bɛ wi̱i̱ luɔ̱ŋ piny pɛlɛ ni yɛ. Kɛ jɛ luaŋ ŋa̱c a kayɛ lɔ uncle, sorry. Ram mi di̱i̱t. Bɛ lar ni ji̱ thuɔ̱k. So ruac ma jɛn an go̱o̱rä bä lar yɛn ca bi wee yɛn. Thilɛ mi̱eth nhiam kä yɛ kä Riɛk Ga̱a̱y bi ben. Thilɛ kuän bɛ no̱o̱ŋ yɛ. Thilɛ ŋu bɛ no̱o̱ŋ yɛ. Lätdɛ ni kuäärɛ. Kɛ ben in kɛ ti̱ti̱ bɛ kä wa piny. Gua̱a̱th dan ɛ ci ben tekɛ jɛ kɛ juey la yio̱k kɛ tëë kɔn ɛ ci päth ni tëë kɔn tëë cɛ lɛl ca kam jɛ la päth. Bɛ kä ba la̱a̱t. Bɛ kä la̱a̱t kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bɛ Salva no̱o̱ŋ naath. Mi wa ŋa̱c ɣöö ci caap luny jɔw a ci gaat kɛn kɔn ti rɛy rɛ̈ɛ̈k kä köpɛ a rɔ ji̱ män. Free. Ti tëë luɔk ti ca kuɛn kɛ ba kɛ ba dɛŋ kɛ dämuɔl. Ba garga cu wä woc. Bɛ yio̱w tëë kɔn i̱ ben yɛ kä ilac bä kä yio̱w luɔ̱ŋ cut. Done. And then from there mi ku kɛn go̱r ba revenge la de la duŋ pa juɔt ba cu lɔ nyɔk kɛ läni. Jɛn politic ni ma kɛɛliw. Mi kuɛ go̱r bi a thi̱n gaat di na igɛ kä ja̱l jɛ mal wee gua̱a̱r. Ca lar yiëk ɣöö kɔn ni ti ro̱l kɛ wa̱a̱ ti ro̱ŋ ɛ bä wä dee ran cieŋ la citizen rɛy ro̱l ɛmɛ di cieŋ thi̱n. Mi ca dhɔrun dup ɛ ciɛ rɔ päl ya. Dee ran cieŋ thi̱n bä wee mɛ la dee ran la kuany wee mɛ cɛ ciek kɛ kuany dhɔran cɛ dee ŋuani kuany jur ti. La nak kɛ ji̱ kɛn kɛ niar. Cɛ dee ciek kɛ kuany ja̱a̱ni. Kɔn kuany ja̱a̱ni mɛ nan bɛ tuɔɔn wee ba ran jiök guŋ rɔɔdɛ bä gɔ̱a̱r jɔɔd wee gat jäŋä. Cɛ dee tuɔɔk. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nöŋ yɛ. Gi̱n ruac. Kɛ wä kɔn banɛ la duɔ̱ɔ̱r. Bi la ɣöö yɛn nɛy ti kɔn cɔl kɛ ala lɔw tin kɔn pay rɔ̱diɛn cɔl ɣöö lo̱k lɔw ja̱a̱ŋ. Tin cä nɛn kä social media kɛɛl kɛ Uncle Thɔr. Ŋa̱c jɛ ciɛ ŋäc nɛy kɔn ciɛ mɔr kun diaal ɣöö kɔn thuɔ̱ɔ̱mɛ. Lakin ma kän thaar ni pɛn tin mɛrɛ lɛ biɛt. Kän ɛ biɛt. Jɛn advice ni mi dee kam yɛ. Ba rɔɔdɛ ga̱raar, before kä rɔɔdɛ ga̱raar kɔn te kɔn kɛ emergency contribution mi ci bɛ nhial. Ŋa̱c jɛ cia ku cuuc. Tëë kä gatdan kɛl kä gat tëë kɔn tëë ca bok kä pathai ni kɛ bok nhiam. Gat ɛmɔ buɔ̱t ɛŋu dɛ kɛ mi bɛ jɛ kɛ bɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca duel wal rol buny. Tëëkɛ ti görkɛ ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ duel wal ti dee wä lät kä jɛ. Dhɔl ɛmɔ ja rol buny. Go̱o̱rɛ luäkdan kɔn nuɔri. Go̱o̱rɛ luäkdan ni di̱i̱t. Nɛy tëë kɔn da̱ŋ bärɔw tëë mɔ yɛn kɛ kɛ ila ci ram kɛl duth piny thi̱n. Ram kɛl mɛn tɛmɛ buɔ̱tdɛ bɛ jɛ kɛ bɛ.